لمن الملك اليوم؟ لله، لله الواحد القهار. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ЖӀаьлин тӀе куьйгаш Ӏиттина, цуьнца ловзар луьйш шен мер кхетта боху кхо. ТӀаккха шен куртка йила езий боху, йитта езий. ТӀе хӀоттавелча лу хьаькхина, хи хьаькхина цхьаъ дан дезий аьлла. Иштта хета-кх соьга хаттарах, Аллаху аӀлам, нийса кхетта, ца кхетта ца хаьа суна. ТӀаккха бисмиллахӀ, валхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. ЖӀаьла Делан Элчано хьаха ма-дарра, цунна луӀаб ю, цунна шет ю, иза ю боьхерг. ТӀаккха и жӀаьла ша, цунна шерсть, иза наджас, как бы, хьуна наджас тӀе ца йолу цунна, цунна шерстица иза хьуна тӀехьакхадарх, и шен цӀокаца хьуна тӀехьакхадарх, хьо и хӀуманаш цӀано езаш вац хьо. Единственное, цара олу, и цӀока тӀеда хиллехь, тӀаккха йитта езар ю олий. Амма жӀаьлан тӀера боьха йолуш йолу хӀума и цунна шет ю. И шет, масалан, оцу ши, и жӀаьла ловзочу хенахь цунна куьйгаш тӀехь, цунна шеташ хиллехь, тӀаккха иза хьуна, масалан, цо шеташ тӀехьакхахь, тӀаккха ма хьа и куртка йитта езар ю, масалан, тӀехьакхаелла меттиг йитта езар ю ворхӀаза, цхьаъ латта хьокхуш. Иза долуш ду. Амма цо иза просто хӀинца керахь, иза цо куьйга тӀе куьг хьокхуш ловза а дина, цул тӀаьхьа иза хьайена хьуна мер кхетта хьагуш цхьа хӀума а яц, иштта, я тӀеда а яц, я цхьа хӀума а яц, просто хьуна мер кхетта иза, тӀаккха хьуна цунах цхьа а хуьлуш зе дац абсолютно, и хьан цунах цхьа хӀума йитта а ца еза, я цхьа лу хьекха ца деза, я хи хьекха ца деза. И вай юьйцург шет ю, и шет хьуна билггал хьан куртка тӀехьакхаеллехь, тӀаккха и цӀанор ю. Если иза билггал хьуна тӀе ца хьакхаеллехь, тӀаккха хьайн Далла тӀе болх биллина, хьайн основан тӀе дӀа а вахана, хьан куртка цӀена хилар. Иза основа ю вай, иза бух бу вай, хьан куртка цӀена хилар. И хьуна боьха хилла, и боьха ю аьлла хьуна билггал даллалца, иза хьуна цӀена лоруш ю. И цундела хьуна билггал хьуна шет хьакхаеллехь, тӀаккха йила езар ду, валлаху аӀлам.